turun Mi Panda Zuzuzu, pasti serem sekali. Loh, kalian dengar gak? Ada suara bergema aneh sekali Mi Panda Zuzuzu dari bawah sana. Iya Om, itu suaranya. Gawat nih Om, aku takut. Ayo kita tutup saja Mi Panda Zuzuzu. Kita tutup loh. Bentar. Tolong, aku ketarik. Mi Panda Zuzuzu. Tidak. Kalian ketarik juga tidak? No. Mi Panda Zuzuzu. Ya ampun, mereka ketarik. Tidak.